Sebab ada setengah isteri sekarang dia bertanya ke Ustaz, Ustaz, macam mana suami saya ni, kenapa dia sembahyang Nabi Daud, sembahyang sehari, tak sembahyang sehari? Oh, tu tak ada. Mana ada? Yang ada tu puasa Nabi Daud. Pergi ke rumah orang kaya, ke makanan sedap, dia puasa. Kata orang yang belum sampai ke makam dia, bodoh lah, ini makanan ini sedap. Sebab yang memandang itu dia sururul qalbi, dia senangnya hati dia manakala menengok makanan asam pedas. Oh, sururul qalbi, ada ayam sururul qalbi. Tapi orang yang ini sururul qalbi dia adalah manakala dia sudah sampai menahan rasa lapar. Di situlah letak sururul qalbi. Jadi air matanya sama, tapi rasa yang di dalam berbeza. Jadi kalau kita nak dapatkan ridha Allah, maka kita mesti senang hati dulu dengan ibadah ini. Apakah Ustaz Abdul Somad yang sembahyang manakala umur 7-10 tahun? Jadi kalau saya sembahyang umur 10 tahun, sekarang ni umur 46, walaupun orang sebut 26, 46 maknanya sudah 36 tahun sembahyang. Apakah merasakan ridha, sururul qalbi, senang dalam hati? Saya tak dapat merasakan itu. Dan kalau ada orang yang lebih muda dari saya, mungkin hati dia lebih senang daripada saya. Sujudnya lebih lama. Manakala bersujud itu dia rasakan indah nikmat subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Yang tahu itu hanya kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Kita hanya berusaha. Maka tajuknya menuju ridha Allah, bukan sampai. Kita tak pernah merasa sampai pada ridha Allah. Sampai bila-bila masa pun hanya menuju ridha Allah. Jadi tak pernah sampai. Mungkin nanti bila ada orang bagi tazkirah, dia bagi tajuk dah sampai pada ridha Allah. Wali-wali Allah, ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Ada rasa bahagia menengok fakir miskin makan. Ketika dia tengok anak yatim makan, ada rasa senang hati. Awal-awalnya masa membagi ini susah hati, tapi dia dah sampai pada, ada orang tulis buku The Miracle of Giving, keajaiban memberi. Ternyata menerima itu senang hati, tapi kalau dah sampai pada level tertentu, membagi lebih senang hati. Maka kita jangan heran bila ada orang membagi sesuatu banyak, orang terkejut, kenapa dia bagi? Sebab dia dah sampai pada ridha berbagi, sururul qalbi, senang hatinya berbagi. Sedangkan yang heran menengok ini, dia baru sampai pada level al-bukhlu, bakhil. Tapi ada yang lebih dahsyat lagi daripada bakhil, namanya asyuhu. Maka dalam Quran disebut wa may yuqa syuhha nafsihi, siapa yang selamat daripada penyakit syuh, fa ulaika humul muflihun, itulah orang yang beruntung. Apa beza al-bukhlu dengan asyuhu? Nama sifatnya bukhlu, orangnya bakhil. Orang bakhil dia hanya memakan duit dia. Dia ada duit, dia makan duit dia. Dia tak nak bagi orang lain. Itu bakhil. Kalau syuhu, duit dia pun dia tak nak makan. Dia makan duit orang lain. Itu syuhu. Nah, kita tahu bukhlu dan syuhu ni untuk ukurkan diri kita. Oh, aku ni bukhlu, aku ni syuhu. Bukan lepas ni kita nak bagi tahu orang lain, awak ni bukhlu lah, awak ni syuhu. Kita kalau mengaji itu lebih banyak untuk mengukur diri kita. Maka ridha yang pertama adalah manakala ridha sururul qalbi, senang hati dengan ibadah-ibadah, senang hati sembahyang, senang hati puasa sunat, senang hati baca Quran, senang hati berzikir, senang hati baca surah Al-Kahfi. Man qara'a surat Al-Kahfi yaumal jumu'ati. Saya Ustaz
senang hati itu bukan saat sembahyang. Bila senang hati? Manakala salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dah lepas sembahyang. Ada orang senang hati dalam sembahyang. Ada orang senang hati lepas sembahyang. Alhamdulillah banyak betul beban hari dah lepas satu dah. Jadi yang tahu apakah dia senang hati masa sembahyang, atau senang hati lepas sembahyang, atau senang hati masa sujud, kita tak tahu. Saya tak tahu apa yang ada dalam hati dan fikiran tuan-puan, dan tuan-puan pun tak tahu apa yang ada dalam hati dan fikiran Abdul Somad. Itulah cara Allah untuk menjaga hubungan kita tetap baik. Memang ada setengah ulama wali Allah yang disingkapkan Allah hijab. Tersingkapnya hijab disebut dengan kasyaf. Kasyaf tersingkap hijab, sehingga Allah bagi tahu apa yang ada. Maka kadang bila kita baca biografi Tok Guru Fulan, dia tahu apa yang ada dalam hati murid dia, jamaah dia. Andailah Ustaz Salman dikasyafkan Allah, disingkapkan Allah, mahukah Ustaz tahu apa yang ada dalam hati murid-murid Ustaz? Maka andai itu terjadi, saya minta pada Allah, tutuplah balik kasyaf itu Allah. Kenapa? Sebab dibukakan Allah, asik pula kita memikirkan isi hati orang. Bila kita tengok orang, kita sibuk pula memikirkan hati dia, sehingga lupa kita memikirkan hati kita. Maka kata Nabi, tuwa liman syaghalahu aibuhu an uyubin nas. Berbahagialah orang yang sibuk memikirkan hati dia hingga dia tak sempat memikirkan hati orang lain. Hari ini kita sibuk memikirkan aib orang, cacat orang, kelemahan orang, kekurangan orang, sehingga kita lupa pula dengan aib, cacat hati, fikir, ibadah kita. Maka tajuk menuju ridha Allah ni, Masya Allah, tabarakallah, sebenarnya saya menyampaikan, tapi sebenarnya pelajaran untuk diri saya sendiri. Saya sedang bagi tazkirah. Hai Abdul Somad, apakah engkau dah sampai pada sururul qalbi, senang hati melaksanakan ibadah-ibadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Man lam yadhuq lam ya'rif. Orang yang tak pernah merasa, dia tak tahu. Kalau dia belum pernah merasakannya, dia tak tahu. Saya pergi ke Bandung. Sampai di Bandung jumpa dengan seseorang yang suka betul minum kopi. Lalu dia buatkan kopi saya. Ustaz Somad, ada musabaqah, bukan musabaqah tilawatil Quran, musabaqah minum kopi. Kopi ini terbaik, dari biji terbaik, ditanam di tempat yang baik, tumbuh pokok yang paling baik, tumbuh pokok yang baik, berhasil buah yang baik, maka inilah jadi kopi ini. Ini kopi yang udah Johan musabaqah kopi internasional. Oh, coba Ustaz minum. Dia ajarkan saya minum, letak tepi bibir, hirup sikit, jangan langsung terus telan, jangan telan, tahan kejap, kata dia. Ustaz rasakan nikmatnya, kata saya, pahit. Jadi kalau merasakan nikmat kopi pun kita belum sampai pada rasa sururul qalbi. Dia dah sampai pada sururul qalbi. Lepas itu saya minta gula, ada gula tak? Kata dia, minum kopi itu tak ada gula Ustaz. Jadi kalau minum itu, minum air gula pakai kopi. Kata saya, terserahlah nak minum air gula, yang penting pahit ni hilang. Saya pun masuk ke pedalaman suku-suku Melayu tua. Tiap 6 bulan sekali saya masuk ke suku asli, ke hutan, ke laut, suku Akit, suku Talang yang ada di Sumatera, di Riau, kampung halaman saya. Masuk ke dalam, adat istiadat dia, kata dia, nanti Ustaz bila apa dia buat, Ustaz ikut aja. Yalah, sebab kita nak hormati dia, ketua suku. Okey, saya buat. Dia ambil daun sirih, saya tengok, saya pun ambil juga. Dia ambil kapur, saya pun ambil juga kapur. Dia ambil gambir, saya letakkan gambir. Dia ambil pinang muda, saya letak pinang. Dia lipat, saya lipat pula. Dia makan, saya makan juga. Dia senyum, saya tak sanggup senyum. Dia dah sampai pada sururul qalbi, senang hati. Saya belum sampai lagi sururul qalbi.
Biasa kalau pergi ke tempat kampung orang Minangkabau, bila sampai dia sambut pakai silat, dia sambut pakai tari piring, lepas tu dia bawa tepak sirih. Dia bawa tepak, dia bagi kita makan sirih. Dulu memang orang tu memang dia makan betul-betul sirih, sekarang tak, dia ambil sikit aja. Ambil sikit letak. Dulu saya tempat lain dia buka tengok, saya sangka sirih, rupa gula-gula. Jadi semua dah berubah. Jadi banyak hal yang orang dah sampai pada sururul qalbi, kita belum sampai lagi ke level itu tentang ibadah ini. Maka jangan kita hairan bila ada orang yang sanggup puasa duha, puasa Nabi Daud, solat duha tak tinggal, tahajud tak tinggal, puasa Nabi Daud. Hari ini dia makan, esok dia puasa, lepas tu makan, puasa. Puasa Nabi Daud. Sebab ada setengah isteri sekarang dia bertanya ke Ustaz, Ustaz, macam mana suami saya ni, kenapa dia sembahyang Nabi Daud? Sembahyang sehari, tak sembahyang sehari. Oh tu tak ada. Mana ada? Yang ada tu puasa Nabi Daud. Pergi ke rumah orang kaya, ke makanan sedap, dia puasa. Kata orang yang belum sampai ke makam dia, bodoh lah, ini makanan ini sedap. Sebab yang memandang itu dia sururul qalbi, dia senangnya hati dia manakala menengok makanan asam pedas. Oh, sururul qalbi, ada ayam sururul qalbi. Tapi orang yang ini sururul qalbi dia adalah manakala dia sudah sampai menahan rasa lapar. Di situlah letak sururul qalbi dia. Ini jalan menuju ridha Allah. Yang kedua, sururul qalbi, senang hati manakala jauh dari larangan Allah. Seorang pemuda berkenalan dengan seorang perempuan, dibagi Allah masa kesempatan diuji. Ada masanya waktu untuk berbuat dosa, tapi lepas itu dia jauh. Dan manakala dia lepaskan dari yang haram, ada sururul qalbi. Maka itu level yang di atas daripada naik pada beribadah. Karena banyak orang sanggup puasa sunat, banyak orang yang sanggup tahajud malam, tapi manakala ada kesempatan untuk berbuat dosa, dia tak sanggup. Ada juga setengah pemuda belia sekarang kata, saya Ustaz tak buat dosa sebab tak ada kesempatan. Bila ada kesempatan, na'udzubillah. Maka ibadah itu dua. Satu, melaksanakan suatu amal. Satu, meninggalkan perbuatan dosa. Itu ibadah juga. Melaksanakan suatu amal, sembahyang, puasa, zikir, baca Quran, sedekah, infak, wakaf, melaksanakan amal. Tapi ada satu ibadah yang berat juga. Dia tak ada beramal, tapi meninggalkan dosa. Tidak minum khamar, tidak berzina, tidak mabuk, tak guna narkotik. Itu pun juga amal. Mana yang lebih berat? Maka yang lebih berat adalah menghindarkan, menjaga diri dari perbuatan dosa. Ini sururul qalbi, senang hati, puas hati manakala tak jadi melakukan perbuatan maksiat. Ada 3 orang pergi musafir perjalanan jauh, turun hujan lebat. Manakala turun hujan, dia masuk ke lubang tanah gua. Sampai di dalam ada batu jatuh dari atas bukit, menutup pintu, tertutup, terkurung 3 orang di dalam. Yang seorang berdoa bertawassul kepada Allah. Hadisnya ada dalam Sahih Al-Bukhari, hadis sahih. Ya Allah, barakah amalku, sedekah. Aku ada seorang khadim pembantu. Bila masa dia ambil gaji, gaji dia aku pegang. Lepas tu dia pergi, aku tak tahu dia kemana gaji ni aku pegang. Aku takut makan haram, aku belikan ke kambing. Kambingnya beranak pinak banyak. Lepas tu tak lama dia datang, aku panggil dia. Engkau dulu yang bekerja kepada aku, gajimu belum engkau ambil ya. Gaji engkau aku belikan kambing. Kambing semua yang ada ni punya engkau, ambillah. Dia ambil semua, satu pun tak ada dia sisakan. Habis semua. Ini yang paling tinggi. Ini level yang paling tinggi.
Maka yang pertama disebutkan Nabi. Sebab apa? Sebab dia melakukan dua. Pertama, dia memberikan kambingnya semua, tapi ada yang orang tak faham. Dia mampu menahan diri untuk memakan yang haram, padahal dia mampu, dia ada kesempatan. Maka disebut yang pertama. Yang kedua, aku bertawassul kepada Engkau ya Allah. Aku pulang ke rumah membawa susu kambing. Anakku menangis lapar, istriku menangis belum tidur sebab belum makan. Tapi aku pegang susu kambing ini untuk ayah dan ibu. Selepas mereka terjaga, mereka minum, barulah baki sisanya aku bagikan kepada anak istri. Ini pun amal juga. Tapi yang ketiga ini amal dia lain. Aku jatuh cinta kepada sukuku, saudara. Lalu kemudian ada kesempatan untuk melakukan perbuatan dosa. Tak ada orang tahu, antara aku berdua sahaja dengan dia. Tapi tak jadi aku lakukan itu ya Allah. Maka kata Allah Subhanahu wa ta'ala, terkabulnya doa dia bukan kerana dia melakukan suatu amal, tapi kerana tak jadi melakukan suatu dosa. Dan saat tak jadi melakukan dosa itu, ada sururul qalbi, rasa senang dalam hati. Hari ini banyak orang bila tak jadi melakukan dosa, susah hati pula dia tak jadi melakukan dosa. Awak macam mana? Itulah kesempatan tak datang dua kali. Senang hati melakukan dosa. Banyak orang yang dah bertobat, yang berkata dah hijrah. Saya ni dah tobat Ustaz, dah hijrah. Dulu masa saya muda, semua khamar saya minum semua. Ini senang hati nampaknya. Sebab bila orang susah hati, mana dia nak menceritakan segala aib cacatnya, dia malu. Cukup dengan meneteskan air mata. Ini dengan bangganya, dengan senang hati berkata, saya dulu buat ini, saya dulu buat ini, saya dulu. Lama saya dengar minum. Ini bunyi-bunyinya macam senang hati pula. Sururul qalbi, senang hati tak jadi berzina, senang hati tak jadi makan rasuah, senang hati tak jadi riba, senang hati tak makan haram, senang hati tak berjudi, senang hati tak menengok yang dilarang Allah Subhanahu wa ta'ala, menuju ridha Allah Subhanahu wa ta'ala. Ridha yang ketiga adalah sururul qalbi ala madaratil qada, senang hati ketika datangnya takdir Allah Subhanahu. Ini yang paling berat. Yang paling berat di antara yang tiga ini adalah senang hati ketika terjadinya takdir Allah Subhanahu wa ta'ala. Saya menyampaikan yang ketiga ini antara cemas dengan takut. Kalau cemas, takut ini tak sampai. Kalau nak disampaikan, khawatir ujian itu datang. Sebab ustaz, bila ustaz bagi tazkirah, apa yang dia sampaikan itu diuji Allah SWT. Pernah satu kali tazkirah subuh, saya menyampaikan hadis tentang la taghdab walakal jannah. Jangan marah. Marah ini adalah dari api neraka. Padamkan dengan wudu, matikan dia dengan sembahyang sunat. Bila kita tegak, kita berbaring. Bila kita berbaring, tidurlah supaya jangan marah, mengamuk. Bila kita belum berwudu, kita berwudu. Bila kita belum sembahyang, padamkan api syaitan. Lepas tazkirah, balik dari masjid, bawa kereta, datang budak muda belia dari belakang bawa motosikal. Bangkitlah jiwa muda saya. Saya kejar juga dia. Lepas tu saya berhenti kereta depan. Saya berdua dengan kawan. Lepas tu kawan saya cakap, dia balikkan hadis yang kaji subuh tadi, la taqtab walakal jannah. Baru saya ingat, punya cash di ujian dan cash. Ini maka yang paling tinggi adalah ar-ridha, sururul qalbi ala madaratil qada. Senang hati ketika terjadi takdir. Ini yang paling berat. Maka kalau ada orang sabar, sabar dengan ridho lebih tinggi ridho. Kalau sabar hanya menahan, sabar menahan. Tapi kalau ridho bukan setakat menahan, sururul qalbi, senang hati.